In Beegde, die Stadt des Todes. Is noch nie jemand lebendig rausgekommen, Jimmy. Joe, ich brauche ein Bier. Wir reisen seit drei Wochen durch die Wüste. Ruhig, Jimmy. Wir haben keine Kohle mehr. Hey Joe, guck da, ein Laden. Lass uns das mal angucken. Goeiemorge, jonges. Heute ist nicht dein Glückstag. Ich bin Jimmy und das ist mein Bruder Joe. Und unsere Pistole pfeifen das Lied des Todes. Hände hoch! Wir hätten gerne deine Kohle. Welke kool had geer gaer gehad? Roeje kool, spitskool of savoyekool? Geld mein ich, du. Und gib mal Gas, sonst beguckst du die Radiesjes von unten. Ich höb gein geld. Kein Geld? Hast du Gold? Jao, zeker. Goudrenette en golde lisjes. Zèk 't mer, hè. Her damit! Det is toch 50 dollarcent. Also, also. Nicht so frech, du. Wenn du möchtest, bezahlen wir mit blaue Bohne. Mós doe mer good koeke, doe Pruus. Wenn du dich nicht schnell wegmachst, lass ich dich alle Ecke von de Winkel sehen. Und dann hast du zum letzten Mal warm geschissen. Hey, Jimmy! Das war knapp, ne? Ja. Da hat der Jan von der Gemüseladen uns fast richtig auf die Fresse gehauen, ne? Glücklicherweise haben wir das Gold, ne? Lass mal schauen. Joe, ich habe schon eine ganze Menge geschaut. Na, guck mal, Joe, das ist pur Gold. Pur Gold? Das ist Gemüse, Jimmy. Da hat der Jan von der Gemüseladen uns richtig veräppelt. Hey, Joe, ich habe noch immer Durst. Vielleicht haben wir in dieser Stadt mehr Glück. Hey, Gringo! Weißt du, wo hier eine Bank ist? Da hinten, neben dem Pizzamacher. Neben dem Pizzamacher? Neben dem Pizzamacher? Ich kann so eine Witze nicht leiden, Super Bounty Killer. Neben dem Pizzamacher liegt doch Archie. Archie, der Antillianer. Hotpot Archie mit seiner heißen Bohnensuppe. Nee, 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 nicht mehr. Das war einmal. Dao tegeneuver, dao höbbe ze waal juwele. Also, also, du kleine Hosenscheißer. Wie viel ist eins plus eins? Ja, twieë. Kins se effe vasthaoje, ich höb doorgesjaote. Bertha, laot mich raoje, vaste prik. Doe wils get ies en ieskaod. Doe wils get höbbe mit hiel väöl alcohol d'rin. Ieskaod mit alcohol? Is mien vrouw hie? Jao, dit is whisky, jao, wil ich. Mer zónger ies. Hé, waat zeen ich? Doe bès nao de kapper gewaes. Jao, jao. Op de Dorpsstraat. Waas 10 minute binne. Kóm boete. Waat dink geer? Laot mich raoje. Diene pony weg. Dus ich zoeke. Stóng 'r effe wiejer op in de wei. Bie 'n anger pony, jao. Te knabbele aan 't gras. Mer det waas precies dezelfde. Zelfde ras. Neet oet elkaar te haoje. Mer ich höb toch die van mich mitgenómme. Noe mós se mich toch ins vertèlle, Bernard. Es dao in de wei twieë precies dezelfde pony's staon, wie wèts doe noe det doe de gooje mit höbs genómme? Jao, die zwarte had get kortere mane dan die witte. Mer es ich dich noe zoe zeen zitte, hè, doe höbs nog mieë weg. Jao, jao. Ruzie gehad. Mit Billy the Kids. Die flauwert haet mien hiele aovend aafgesjaote. Billy the Kids, kins se die neet? Billy the Kids, noeats van gehuurd. Det is de mees gevaarlike cowboy van Heel. Nieuwe schoenen? Det mót ich dich nog vertèlle, Josephine. Ich höb ouch laats nieuwe schoenen gekoch. Vertèl. Van die stevele. Jao, mit van die raadjes achter. Spore. Spore. Jao, dus ich nao hoes, hè, mit mien nieuwe stevele aan. Ich zèk taenge mien vrouw, ich zèk: "Zuus se get aan mich?" Waat zag ze? Zag ze zoe: "Nae, ich vinj niks geks." Dus ich nao bove. Ich kleej mich hielemaol oet, hè. Waat? Jao, stevele weer aan. Trap aafgesjrafeld. Ich zèk: "Zuus se noe get aan mich?" Waat zag ze? Zag ze zoe: "Jao, hae hingk nao ónger. Mer det haet 'r gister ouch al gedaon. Ich zeen niks geks." Ich zèk: "Hae hingk nao ónger ómdet 'r nao mien nieuwe stevele keek." Wèts se waat ze zag? Nae, waat zag ze? Ze zag zoe: "Jao, hads se baeter 'n nieuwe hood kónne koupe." Miene ex lèts ouch. Haet die ouch nieuwe stevele gekoch? Nae, mer dae stóng gans naak veur mich, mit allein zien cowboyhood nao bove. Hae zaet: "Sjat, waat zuus se d'r good oet." Mer dae meint 't. Doot dich ins gans oet. Flink verlae. Ha, haw ich waal nog veer maondj. Ich rap die kleier oet. Zaet 'r: "Noe gank ins op de kop veur de spegel staon." Ich op de kop veur de spegel. Dao riet 'r mich die bein oetein. Dao lik 'r zich de kiebes d'r tösse. Nae, zaet 'r, nae, de baard steit mich neet. Jao, jao, det vraog ich die man van jou. Nae, doe mer ein dubbele. O jao. Och, kiek dao, dao kump 'r weer, huur, ózze Indianus. Hoenga, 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 hoenga. Uch! Ich zèk uch taenge uch! Ah! Zeker weer de ganse middig op de totempaol gezaete, hè? Hoi. Ha, waat lachs doe? Waat ich lach? Jao. Zal ich dich det ins effe vertèlle waorom det ich lach? Jao, vertèl ins. Ich bön gein maagd mieë. rundje opsjrieve? Noe, nae, ich ónthou det zelf waal. De koffie. Wils se de zwart? Höbs se nog anger kleure dan? Ich sjrief 't dich op. Diene naam. Van veur. Winnie. En van achter? Van achter? Jao. Doe bedoels miene achternaam? Jao, jao. Jao, Toe. Winnie Toe. Toe. Jao. Van welke planeet kums dich, doe eigewieze? Eigewieze? Jao, ich kóm inderdaad oet Toor, jao. Mer ich bön hie verhoesd nao 't Belevingsbos. Belevingsbos? Toch naas die van Apache. Taengeneuver die van de Sioux. Nae, naeve 't kapotte rubber en Kwalm in je Mus. Oh, die ouch. Zo, en die grote wigwams. Altied die van boete haer in die grote tente. Jao, typisch, hè? In det Belevingsbos, dao höb ich mich laats mit miene pony taenge zoe'n totempaal aangeloupe. En 't pony ramp totem los, zeker? Nae, nae, allein ein sterretje veur d'rin, hè. Ein sterretje? Oh, mer ich höb ouch ein sterretje, huur. Jao, det zal. Jao, want ich bön de nuje sheriff. De nuje sheriff? In 't ganse gebied, in de ganse Bermuda-driehook, van de Helderpeel tot aan de Biejerij, tot aan 't Belevingsbos. Zèk mer, in 't Belevingsbos, höbs se dao al ins get boeve gevange? Boeve gevange? Jao? Det zal ich dich ins vertèlle. Ich leep dao lèts mit miene vrundj Old Shatterhand, hè, te patrouillere. Oh. En toen huurde v'r dao get ritsele. Get ritsele? Jao. Knien? Nae, kabuiterkes. Kabuiterkes? Jao, kabuiterkes. Mót ich d'r taenge ein teike of zo? Ich weit waal wie die kabuiterkes oetzeen. Nae, good. Die kabuiterkes, hè, die zitte dao ónger die paddestoel, hè. Die höbbe van die cowboyheutjes op. Van die wermeskes aan mit franje. En die zeen hartstikke gek. Oh, god, oh, god, oh, god. Jao, want eine kump achter ós aan, hè. Mer Old Shatterhand, hè, dae mook zich de klitsen op. Dae zag det 'r mós gaon biljare mit zien keu. Mer dan bis doe toch ouch hel mótte renne? Jao, want ich waer sjoe en op ein gegaeve moment leep ich mich vas, hè. Wo? Bie de manege. Bie de manege? Jao, bie de manege. Oh, wo die paerd zitte. Oh. En toen pakde ich mien sjerp mets, hè. Jao. En toen koom det kabuiterke op mich aaf. En wèts se waat 'r zag? Nae, waat zag 'r? Tikkie, doe bös 'r weer. Geer drinkt uch toch get op, jóng, want... Mer euver sjerp gekald, hè? Ich höb lèts nog eine baer gekild mit mien sjerp mets. Beer? Wie is 't nog mit Beer? Beer? Beer, dae is op. Op? En Beer is hielemaol neet op. Ich höb pas nog drie bek gekoch. Nae, ich bedoel, ich höb eine wilje baer gekild mit mien sjerp mets. Oh, det is nog niks. Ich, hè, ich höb laats ein hiele zwerm buffels weggejaag. Mit mien blote hande. En op 't laats, hè, kwame d'r nog twee van die buffels op mich aafgerend. Ich zèt mich schrap. En ich houw ze mit de kop taenge mekaar, hè. Hé, waat mit de kop taenge mekaar? Det kin gaar neet, want doe höbs mer eine erm. Jao, dao dink ich op zoe'n moment neet aan. Kom nou, det mós se mich toch zègke dan. Waat deis se dan mit zoe'n buffels? Jao, die höb ich mitgenómme nao hoes, hè. Mitgenómme nao hoes? Wo leuts doe die bieëste thoes? Gewoon bove op de slaapkamer, bie mien vrouw. Mer det geit toch stinke op ein gegaeve moment, of neet? Oh, dao wenne die buffels waal aan. Bie dich op die slaopkamer, dan mót 't toch waal stinke van 't óngesieferte. Oh, det vèlt waal mei, huur. Euver óngesiefer gesproke, ich höb vannach zès mugge kepot gehouwd. Drie vruikes en drie menkes. Jao, mer Jeen, dan mós se mich det weer ins oetlègke. Wie wèts doe noe det die mugge, of det vruikes of menkes zeen? Jao, Drie hinge d'r veur de spegel en die anger drie op de televisie. Die televisies, die bestónge nog neet in ózze tied. Kinne die mugge det verrekke. Josephine, det is Billy the Kid. Waat ich dich vertèld höb. Ich bön weg. Waor is hie de wc? Nae, nae, det geit neet. De kins neet nao de wc. De wc, die is hie verstop. Ich zoek waal eve. Hé, aoje. Blieve zitte. Ich mót uch get vraoge. Ich bön op zeuk nao twee Pruuse. Höb geer die man gezeen? Eine whisky, alsjeblieft. Menke, doe kriegs van mich geine whisky. Niks ónger de 18. Wits dich waal wae ich bön? Ich bön Billy. Billy the Kid. Billy the Kid. Billy the Kid, laot mich ins raoje. Niks zègke, hè, niks zègke. Billy the Kid. Bös doe de zoon van de appeleboer? Al mós doe ome Willy zègke taenge die meule in Bergum. Doe kriegs van mich hie geine alcohol. Hé, trouwens. Ich höb dien broor gister ouch nog getroffe. Oh, wo? Tösse zien ouge. En noe schrap hie mit de whisky, want angers steek ich die kroeg in de fik. Boeit mich neet, die kroeg is toch neet van mich. Van wae is die dan? Die kroeg, die is van Van As. Of waas die noe van de bank? Es doe mich neet rap de whisky gufs, dan is hie mörge die kroeg van as. Hey Jimmy, guck mal hier. Das ist ja ein richtiger Puff hier. Hey Joe, guck mal da, eine dufte Biene. Ja, das ist Big Little Jane, das größte Luder vom Wilden Westen. Joe, kennst du die? Ja, sicher kenn ich die. Die kenn ich noch von dem Saloon in Tüddere. Da haben wir ja richtig Party gemacht, ne? Auf den Line Dancing für Anfänger. Komm, wir trinken uns eins. Hey, hallo! Mag hier eine Runde Whisky? Jane, bedeen die man ins. Dreuge whisky, dry whisky. Nee, nee, zwei. Hey, du! Da hast du Schwein gehabt, ne? Betekent dat Schwein gehabt? Schwein gehabt betekent det se hiel väöl gelök höbs. Hey, du Bonanza! Hast du schon mit Big Little Jane getanzt? Nee, das Schwein hab ich noch nicht gehabt. Höb geer die appele geklaud? Bie mien oom Jan van Biertje? Jazeker, en det is verbaoje. Und wie ist dein Name, Häuptling? Ich? Du? Ich bin Winnie. Winnetou. En ich bin hie de nuuje sheriff. En ich kóm uch arrestere wegens 't jatte van appele. Hey Joe, hörst du das? Die wollen uns verhaften. Unsere Calls sprechen für sich. Auskoeke, doe. Ich sjeet sneller mit geer mit de uch kint knippere. van die vleeg. Kiek, dae haet vanaaf vandaag geine seks mieë. Volges mich wilt 'r nog get zègke. Waat zaet 'r? Det geit te vreug. Of v'r in Ahoy zeen? Oh, jao, nae. Jao, waat zit 'r nog mieë vreug? Vang mich mer, es se kins. Vang mich es se kins. Ich speel de cowboy en indiano. Ich rij mit zien lasso. Zien indiane mit Jury. Het zoe mich ontzenuwt, dan geef ich mich euvel. Bön ich aan de totempaol. Kom, vang mich es se kins, het zoe mich hielemaol. Kom, vang mich es se kins. Ich speel de cowboy en indiano. Ich rij mit zien lasso. Zien indiane mit Jury. Het zoe mich ontzenuwt,